Aduh, nyidang. Panas. Yuk, yuk. Sedang beli mantu. Langsung. Ndak Widi kan? Oh. Ring Mbok Peri, sida nunas mangda siaga mangkin. Mbok Peri. Oh, Sri nu OTW. OTW, Sri. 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 Napi ci Déwa, déwaning taman. Yang Sri ke Sri Indah. Ayo. Majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Pilih lajeng majeng ring Ratu Pranda sané dahat pusigihan titiang. Titiang anganing keluarga matur suksma. Duaning Ratu sampun muputang pula pali upakara lan upacara titiang madué pianak iriki. Riasa punika Betih Ratu Agung, yén makenyem punika sang jegég, rika sang nglantur raris maesogan. Sing semita. Pilih kami. Jaya, jaya, jaya. Nggih, mangkin tiang sampun wénten ring pekuponé Yansa. Musawang kenyir. Jadi, hari ini hari yang sangat berbahagia buat Yansa sekeluarga niki, di mana anak yang kedua mangkin margiang pawiwahan. Oh, gitu. Dari tiang Widi Widiana, kebetulan tentang sahabat-sahabat saya dahulu serta tentunya memberi doa restu ya. Selesai. Ini ya, duitnya, duitnya. Dwiki ya, Dwiki. Pokoknya rahajeng niki margiang grahasta asrama, sangkara langgeng ya. Wekasan niki. Pokoknya berbahagia. Ya. Asapunika prasida titiang matur singgih Ratu, Ratu Sang Prabu. Jagaté Palungguh Ratu. Sabar. Dah tinggal, nah. Apa? Dah tinggal, nah. Kembar, kembar. Apa juga dibeli lagi? YouTube mungkin ya, sing ini, Win. Sing yang konten, Win. Nah, ada, ada. Bebas ini. Tanggung jawab ternyata. Oh, ya. Ini tawang. Cenik, cenik ya. Nah. Oh, kadén. Maiwati banget titiang mapinunas ring Ida Dané sareng sami pamekas sané sampun prasida ngrauhin. Sebelum umur, sebelum setelah umur lahir, berarti banget titiang nglungsur gung pangampura. Mai pas deh. Mai, tapi Ya, pertama kali nih main. Mai, banten ada fotonya. Itu lah, itu kan. Itu pertama kali main. Paman titiang, yan muas pangrauh ida dané sareng sami, taler titiang ngaturang dumadak dumadik, ledang asung Palungguh Ratu sareng sami. Mangké. Ya, jadi begitulah. Kita sambil menunggu, apa namanya, dipersilakan. Ring sajeroning pamargi upacara upakara. Inggih ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Wantah sida rauh. Punika taler majeng ring gustin-gustin titiang. Titiang ngaturang. Titiang ngangganin keluarga ngaturang suksma banget duaning pamargi upakara lan upacara pianak titiang iriki sampun mamargi antar. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Punika taler majeng ring uleman sareng sami. Mangdané matangi jagi pacang katurin boga samatra magenah irika ring balir ring galah sané Bali Dajan titiang. Taler ayah-ayah titiang. Malih pisan majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Taler gustin-gustin titiang. Titiang antuk ngujar. Mangdané sané mangkin matangi. Nggih, suksma. Ring kaja kauh Bali titiang, nanging sakéwanten, nanging nyemak nih. Nih, gitu. Sakéwanten genahné bedangin ring Bali Daja dauh titiang, dauh. Nah, bedangin nyemak, bedangin gitu. Nggih. Malih pisan atur pakéling titiang majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Ring kamu. Ah. Semangka. Beli mau kéné. Senang tuh, gitu. Eh, gedé-gedé durian. Aduh. Lagi sing aduh. Musim ya. Mesti mau kéné nuju. Tinggal ngalap. Sing isi, sing isi. Eh, gitu lu, Gus, gimana? Pasang keyboard mah. Ah, ya. Boleh jebos, titiang nunas galah duéné daging ambil gambar jebos. Ah, sareng nggih, titiang. Nggih, nggih. Siap. Ika sareng kurang titiang, nah. Nggih, nggih. Terus, terus, terus. Pemirsa, niki boga samatra rupa apem. Ini nyaman ya, sing gedé niku. Ring Komang. Nih, di sini, di. Mau. Enak selesai. Ini hormat ya. Jen, aja jangan jamu juga nih di studi. Kali asli ini memisahan ya, Pak Yan. Aslinya di sini. Asli dia ngadain musik nih. Tuh, padi di sini tuh. Mana dia kayak bus, ya, ini aja. Cuman yang gendengnya, ya gini-gini ben kadang aluh nama corona, wah itu saja. Oh, oke, oke, oke. Ada mati kompar kan ya? Sing sabar, subuh sing naon. Oh, enak kan, ya? Lagunya. Itu permisi apa dah, Neng? Iman tuyul. Lain dia kok. Dua jam dulu. Bang Iman. Oh, kok. Ayo. Niki nyaman dia nih. Pak Dut nyaman dia ke dalam dia nyuruh. Juangnya enggak mau. Ini gending ini, gending ini ya. Dalam tibané jani, ngeling ke transmigrasi. Iya, dia beli. Maaf, belin tiang mekong ki, belin tiang. Belin tiang. Guru. Luung laguné. Luung laguné. Kaori, bin, kaori ya. Labar Agung, bin. Tunjung Biru nih, luung. Ya. Tekan anu yang leket-leket laguné. Yes, tuh, dia mau rauh. Lagi ngerasa. Ini nasi ring pesanggrahan. Ini ada masih bingung, akhirnya ini nasi ring pesanggrahan. Ini kawan. Om Swastiastu, rahajeng siang ring para uleman makasami taler keluarga besar saking Bli Yansa niki. Malih pisan tiang Dék Ulik ngaturang suksmaning manah ping banget niki untuk undangannya, untuk titiang niki. Terima kasih sudah diundang untuk ikut merasakan hari bahagianya sang ananda tercinta yang sudah melangsungkan upacara pernikahan rana mangkin. Dék Iki, selamat malih pisan dumugi langgeng antos riwekas bersama istri tercinta, prasida ngalihang putra sané suputra, dumugi ngemahin kerahajengan sekeluarga niki nggih. Inggih, napi men titiang, apa yang bisa tiang persembahkan kado terindah, tiang nak penyanyi ya. Tiang hanya bisa memberikan kado terindah berupa suara, berupa lagu-lagu niki dumugi ja prasida menghibur dan meramaikan hari bahagianya di hari ini nggih. Suksma ring para uleman lan keluarga makasami sané kantun iriki. Hari ini kita akan bergembira. Saya akan ikut memeriahkan acara sampun mangkin nyaluk resepsi cerita niki. Sampun usan upacaranya, pula palih upakara sampun usan, mangkin acara santai niki. Sané déréng ngajeng durusang ngajeng dumun. Sané sampun ngiring mangkin menikmati hiburan saking teman-teman sané sampun hadir niki, wénten Bli Tut Widi Widiana, wénten Mbok Sri Dianawati malih jebos pacang hibur, sampunang budal dumun nggih. Inggih pinaka tembang kapertama saking titiang. Bangkung Ngamah Balé Banjar. Oh, Bangkung Ngamah. Ampun, uling dibi ganti tiang. Bangkung diabet gitu. Angsing mat gula kan ngamah bangkung. Gula kan maman bangkung. Secara resmi tiang ganti ring rana dibi jam 12. Oke, yang bisa lagunya nyanyi sama-sama, ya. Bangkong Magula. Ampura niki tiang agak sedikit grogi, ini mabalik onyang penyanyi soalnya. Nggih, singgah ke Gianyar. Niki mun Gianyar. Olah singgah malu. Ya, sabar. Ini penyanyi ini karena mau pupur nih, dia mau. Sira tenuning diki rumahnya beli Ansa, adiknya penyanyi konyang. Panaknya penyanyi. Sing ada lain lamu yunsak ini. Nya mana magending? Lidot magending lidot. Beli Ansa harus macekeran besok. Ya? Nggih, malih jebos. Mangkung ngemaketan ini. Nyangkat dulu. Sira tenuning buruan. Ya. Gudang apa nyanyi lagi? Ada yang mau nyanyi? Lagu apa sekarang? Pengen lagu apa? Tapi salah deh. Ye, sebelum tiang duet, tiang coba lagu Sambal Lindung dulu. Ibu-ibu yang bisa joget, kita joget bareng boleh? Ye, Andan bisa joget, kinten dados masih rejang renteng kan. Sambal Lindung. Ini ke lagu goyang Sambal Lindung. Dia nak mau mendagang sambal soalnya kipas corona ini. Sing, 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 bawa tutup dagang nih. Kenyel ternyata mendagang ke. Nggih, si bangun terus lemah, sing ngejuk lindung itu aing kewong. Jadi sing maan gua ngejuk lindung nih. Sur dan terus tidak nih gua. Bodi gisi beling. Bodi caket nyanan nyoh matatu gitu. Terpaksa panting mana nih. Nggih. Mangkin lan singgah malu. Inggih, Lidut. Lidut nomor kuda mani? Nomor 2. Oh, enak. Kami pang ngidang mulih ke rumah kini. Rumah tiang maksudnya. Tumben tiang nepuk dia uli grogi. Nu jadi ngelah lindung nggak anak kamu? Sing bisa ngelah. Cuma gede lindung. Nah, itu masa lalu nanti itu. Ih, sambal. Ingat dong orang masa lalu. Ini kan lindung nenek gitu. Pesan sambal lindung. Sing nggak mau dress ini beli. Gampang lo, Bang. Nggak mau dress ini. Aduh, aduh, kan. Inggih, matur sisip nawegang titiang matur Ratu Agung Putra. Mulai. Ayo, mulai. Santukan sami panjak sami sampun niki ngantos di bencingah, durus-durus matur niki beliau. Mangkin mudiang matur. Nggih. Dimatiangkan dumun kabelnya. Inggih, swastiastu niki. Majeng ring ida dané, semeton tiang sareng sami, sané wangiang titiang. Nika taler para ulama lan malih pisan keluarga besar Ansa niki. Saking titiang niki, selamat niki nggih. Buat putra tercinta niki Aryansa Dwiki, gitu nggih. Dwiki, selamat menempuh hidup baru. Astungkara. Ada Dek Dwiki Darmawan. Wah, ya, astungkara langgeng ya, ya. Dwiki Ardiansa. Ngantos dewasa. Aduh, ya. Aduh, ya. Ya. Berikutnya, Nathan. Itu Widiana bagus. Nah, bisa bagus betul kan. Aduh. Bin tumbén bin meli mai kemayan sa mesing kayak nganten ya anaknya. Ampura yan sibuk sa kapah ditut man kene mampir mai. Ayo ulian magending ulian. Gending ya misalnya duetnya. Jak telu duet besok. Mengenang pokoknya ini indahnya masa lalu ya, bernostalgia besok. Nah, mungkin yang duet mun carang dek uli besok baru jak yang sih duet ya. Pokoknya bernostalgia besok nih. Yang se siap-siap yang se. Kita hibur niki semeton warga sami namanya. Nah, kalian transmigrasi ke Sulawesi tuh. Engken laguné? Engken laguné? Masih transmigrasi itu. Naik kapal. Telung tibané jani beli ngalahin transmigrasi. Sing ada surat adiné. Nah, mula lagu-lagu lawas kénten nih, cek-cek bisa. Sangat-sangat kénten melekat kénten nika terus mangkin. Ibu itu masih Harus jemput ini goyang. Yo, sini balik. Yo. Ayo. Pang, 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 pang. Pasang masukan. Ayo. Sing. Hey. Curik, curik, sebentar. Boko-boko, adek uli harus sabar. Bising demen neko-neko. Beli ketek sing dadi nakal, yang sing demen lebihan alasan. Sing enyah sakit hati, putus cinta ganti patelu. Yang sing enyah sakit hati, putus cinta rasane pilu. Asik. Hey, hey. Mantap, kita kasih lagu yang sangat mengesankan niki di masa lalu kan. Tetap digoyang itu. Ya. Slow kan, bagian slow kan, bagian. Yang sing, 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 slow terus tuh. Lagu slow tuh yang lagu anu si pernah. Angin Rajang Wengi, Rajang Wengi nih. Rajang sore nih, betul biasa. Sampun rauhan hari pernikahan pianak titiang, Kadek Adik Dwiki sareng Trumini nggih. Suksma katur niki. Suksma masih kan untuk Widi pun ngrauhan mai. Wali, ayah, semua nalo sampun kepecang genah dan galah niki. Sekarang tiang ibu memeriahkan acara niki. Anak tercinta dari Pak Ayah niki. Genten. Lanjut, mangkin menghibur mangkin. Tapi ini udah, apa, alasan kan dibuat ya. Praktis nih mainnya. Ayo kita tepuk tangannya nih. Tepuk tangan malih pisan, lagu kenangan niki, lagu lawas yang sangat-sangat berkesan dari yang se, nggih. Suksma, suksma. Suksma, suksma. Kayak yang dari kini udah bisa nih, ya. Iya, ya, pinaka tapi mantap lagi. Aduh. Konfigurasi ini. Siapa, Bu? Siapa, siapa? Gampang-gampang ini ya. Apa, Ibu? Siapa yang gampang? Niki nah, sampun kénten nih. Yang itu sampun lali niki. Sampun lali, nah. Kang Yang besik. Kénten Kang Yang siki kénten nggih. Yang penting bisa, yang penting kan bisa ngibur sih. Ya, yang pun kénten niki tampil lalu sudah, apa rasanya? Sampun nyarengin niki memeriahkan. Nah, ini sampun. Ya, memberikan tuh buat anak tercinta sebuah lagu lawas saking Beyonce. Yang berikut ya. Oh, Dekat di Hati. Apa tuh? Apa? Apa ya? Apa nah? Nah, coba, coba apa? Ini kan. Sama-sama, sama. Nah, sama. Padahal main tuh, Bang, Bang, Bang. Nah, ini nah, kita nih, kita sama dulu, kita cakep ini, mejang ya, Bang. Ayo, bareng-bareng, bareng-bareng. Sap dah dia. Masih makan dengan suara tuh. Apa yang makan dulu? Tuyung biru, makan nih. Oh, tuyung apa dah, 16 bulan tadi sini. Tuyung sebono. Oh, berhasil. Apa namanya, ini pengingat biasa nah. Asik. Bonus, bonus balik lagi nih, kita kayak Asik. Dija nih mau nih, cerita nih yang sana. Bareng-bareng nama duet, dija nih. Main duet tapi. Jadi gitu, gitu, gitu. Ya. Asal begabah-gabah dia mangkat ya. Begabah-gabah, mangkat di sini. Oke, sekali lagi terima kasih, suksma. Oke, malih pisan undangan yang meriah, yang sebahagia, nyaman diadu. Sekali lagi, Kang Wang, kangen gitu. Nyaman ya. Apa nih? Semoga niki yang bisa berkarya mengeluarkan teman-teman terbaru pada ini. Ayo, si mau gending, wah, dari mana ya? Putra terkini. Ayo, siapa malih? Ya, harus anak tercinta. Apa kalau nyanyi ya sing bisa ya, soalnya, Pak. Nah, sing kawal aku. Seni-seni dini nak duan gending dingeh gitu. Lung, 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 kunaki. Ayo. Apa nambah bulan, bos, suut nih. Nah, Kang Wang, nih, Kang Wang, sing dah. Ya, sing dah, ya, sing dah. Iya, iya, iya. Ayo. Udah, udah, udah. Inggih, suksma, mungkin yang sedang hibur, luar biasa yang sangat-sangat gitu ya, lagu lawas itu yang membuat kita sangat kembali ke masa lalu, indahnya masa lalu gitu ya. Benar terkenang. Iya, tiang juga ada sareng Uli dan Sri Ramna dan semeton tiang Aliando niki, suksma sini awat riki tiang sida nyarengin ngibur riki, dan semeton tiang sareng sami para ulama, sami niki. Yang di tiang lagi mangkin. Suksma saudara yang malih sida kita balik sareng tiang. Suksma, suksma, Om Santi, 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 Om. Tiang nganganin keluarga, matur suksma. Suksma malih. Nggih. Nggih, suksma, suksma. Tidak langsung aku mau coba main. Dia luwung tadi. Mungkin duaning sampun kan. Lurus mungkin. Nggih, nggih, sareng sami niki. Nggih. Nggih. Ngambil, ngambil. Ya, ya. Siapa? Mau kirim? Mau kirim? Belum? Tiga, dua, satu, setengah. Oke. Nah, Jun, mana, Jun? Ya, ya. Begitulah. Apa dia omongnya? Ya, sudah selesai. Kita sudah kundangan ke rumahnya Bli Anse, anaknya menikah, sudah punya mantu sekarang Bli Anse, astungkara sehat selalu dan dikaruniai kebahagiaan sekeluarga.